Hai guys, jumpa lagi dengan aku Riani 15. Sekarang aku mau makan siang guys. Setelah beberapa hari aku nggak unggah video. Ini aku mau makan sama kukusan guys, sayuran yang dikukus gitu. Maksudnya bukan kukusan buat dandang ya. Ini ada kol dan ini labu siam ya. Labu siam dan ini sambelnya guys. Sambelnya ini mantul sekali. Sambelnya mantul, aku kasih air panas sedikit ya, karena terlalu apa namanya, luket. Sambelnya terlalu luket guys. Aku kasih air panas sedikit. Ini sambal favorit. Ini sambelnya sambal tomat, sambal terasi. Mantap sekali sambelnya. Dan ini pendampingnya guys. Ada dadar telur. Aku dadar telurnya 2 ya. Ceplok ya, bukan dadar, ini ceplok telur 2. Dan ini apa namanya ya, ebi ya. Ebi, kalau aku mah orang Sunda di Gelis bilangnya ini ubleng. Ini ebi guys, bayinya hurang. Bukan hurang ya, emang ini jenisnya ebi gitu. Ini guys, ini sambalnya ketutupannya guys. Sambalnya bikin oleng. Telur ceplok dimakan sama sambal begini mantul. Sambal buang guys, rebutan itu. Pokoknya edek. Sambalnya nggak pedes guys. Aku bisa nambah ini biar punya kabur. Mantep banget. Masya Allah, nikmat banget guys. Ini sambal tomat. Terasinya terasi ABC itu 1, itu kemasan segede jempol. Ajib. Pedas tapi enak. Udah kerasa kuping aku panas. Baru nemu ini apa namanya, labu siam, enak banget guys. Sambalnya pedas.
Ebinya gurih banget ya. Aku beli ebi satu kemasan itu 12 yuan. Udah lama sebulan kayaknya. Jarang makan ebi. Mantul. Kerja dari pagi guys, dari jam 6 start, jam 3 baru selesai. Aku masak sebentar, makan. Kalau nggak begini, males makan sayur. Habis nasinya dia. Aku bener-bener lapar. Dan ini bener-bener enak. Makan sambal lalapnya labu siam agak sedikit tawar sih ya, enggak terlalu bikin kuping panas. Aku kalau sore kadang masak sayurannya suka nggak ada, udah habis. Kadang juga masakan orang sini kan terlalu banyak kecap asin, kecap manis, itu aku nggak suka warna-warna gelap-gelap gitu. Enakan direbus gini ya guys.